Wih, maaf, wé terlambat datang. Oh, ndak apa-apa. Wé sedang sibuk di toko, wé. Masih tetap tegar. Ini penonton masih tetap ramai. Eksis itu tiap hari ya. Sampean dari mana? Wé sedang sibuk tadi, tutup-tutup toko, biar wé ikut meramaikan dalam pesta kesenian Bali. Hanya. Kenapa lu tutup toko sendiri? Kenapa dak bulu pakai tutup toko? Wé tutup toko sendiri, bulu tidak datang. Hah? Bulu tidak datang, terpaksa wé angko-angko sendiri. Hanya. Sangka tuh, duh pang ngomong kéto adi misi ya, wih, jijik ya, wih. Jijik. Oh ya, angkut-angkut sendiri. Wé angkut sendiri terpaksa. Sambil wé hitung-hitung uang. Oh, bisa hitung uang. Wé dapat cén banyak hanya. Oh, benar, besipit matané. Adi kéto. Mara bangun pipis petika. Iraga mara bangun godoh bakat nengeng. Ngedénang deh matané. Wé walu bangun hitung-hitung laba. Oh. Mata pecéan wé hitung-hitung laba. Oh, apal bahasa Cina? Wé bisa bahasa Pak, hitung pakai bahasa Cina. Wé bisa bahasa Cina. Bahasa Inggris? Bahasa Inggris bisa. Bahasa Bali? Bahasa Bali bisa. Oh, nah, orang Cina bisa bahasa Bali nih. Iraga bahasa Bali sing kerambang man bahasa Bali nih. Tapi wé bahasa Cina, bahasa Cina koi. Oh, bahasa Cina satu, I, dua, al, tiga, san, empat, sia, 100, i, pak, 1000, i, cien, 1100, i, cien, pak, 1500, i, cien, u, wih, 1725 setengah. Wah.